Ndiwerenga mawu ochoka ku buku la Yoweli, tidazayamba kale mbuyo, Yoweli chapter 1, ndipo ndiwerenga vesi yake ya 13 ndi 14, mavesi awiri okha. Komanso ndidzawerenga Luka chapter 10, vesi yake ya 25 kukalekeza 37. Ndiye poyamba tione buku la Yoweli. Yoweli ali mchipangano chakale, ndipo ndiwerenga chapter 1 vesi yake ya 13 komanso 14. Ndikatha pamenepo ndidzawerenga Luka chapter 10 kuyambira vesi yake ya 25 kukalekeza 37. Ndiyambe kuwerenga buku la Yoweli, vesi yake ya 13, chapter 1 verse 13 komanso 14. Akuti, mudzimangire chiguduli mchiuno mwanu, nimulire ansembe inu, bumani otumikira kuguwa la nsembe inu. Lowani, gonani usiku wonse mchiguduli, inu otumikira Mulungu wanga, pakuti nsembe ya ufa ndi nsembe yothira zaletsedwera nyumba ya Mulungu wanu. Verse 14. Patulani tsiku losala, lalikirani masonkhano oletsa, sonkhanitsani akuluakulu ndi onse okhala mdziko ku nyumba ya Yehova Mulungu wanu, nimufuwulire kwa Yehova. Tiyeni tipite ku Luka chapter 10 verse yake ya 25 kukalekeza 37. Nkhani yotchuka, yodziwika bwino kwambiri, nkhani ya fanizo la Msamariya wachifundo. Ndiyamba kuwerenga pa verse yake ya 25. Akuti, ndipo taonani, wachilamulo wina anayimirira namuyesa iye, nanena, Mphunzitsi, ndidzalowa moyo wosatha ndi kuchita chiyani? Ndipo anati kwa iye, mchilamulo mulembedwa chiyani? Uwerenga bwanji? Ndipo iye anayankha nati, uzikonda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi mphamvu yako yonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mnansi wako monga iwe mwini. Ndipo anati kwa iye, wayankha bwino, chita ichi ndipo udzakhala ndi moyo. Koma iye pofuna kudziyesa yekha wolungama, anati kwa Yesu, kodi mnansi wanga ndi ndani? Ndipo Yesu anamulanda mawu nati, munthu wina anatsika kuchokera ku Yerusalemu kunka ku Yeriko, ndipo anagwa m'manja a achifwamba amene anamvula zovala, namkwapula, nachoka atamsiya wofuna kufa. Ndipo kudangotero kuti wansembe wina anatsika njirayo, ndipo pakumuona iye anapita mbali ina. Momwemonso Mlevi pofika pamenepo ndi kumuona anapita mbali ina. Koma Msamariya wina ali pa ulendo wake anadza pali iye, ndipo pakumuona anagwidwa chifundo, nadza kwa iye, namanga mabala ake, nathirapo mafuta ndi vinyo, ndipo anamuyika iye pa nyama yake ya iye yekha, nadza naye ku nyumba ya alendo namsungira. Ndipo mmawa mwake anatulutsa malupiya atheka awiri, napatsa mwini wake nyumba ya alendo, nati, msungire iye, ndipo chilichonse umpatsa koposa ine pobwera ndidzakubwezera iwe. Uti wa awa atatu uyesa iwe anakhala mnansi wa iye uja adagwa m'manja achifwamba? Ndipo anati, iye wakumchitira chifundo. Ndipo Yesu anati kwa iye, pita nuchite iwe momwemo. Amenewa ndiye mawu ake a Mulungu. Tiyeni tipemphere. Oyera ndinu Yehova Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa chikondi chanu ndi ukulu wanu. Zikomo Yehova chifukwa cha zabwino zonse zimene mumatichitira tsiku ndi tsiku. Tikukulemekezani komanso kukutamandani popeza mwalolanso lero lino timve, tidze kumva mawu anu. Mutidalitse tonse ndi kutsekula mitima yathu. kuti tikamve ndi kulandira zoonadi zochokera kwa inu. Mutithandizire wina aliyense pompano ndi kukhululukira machimo athu, chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapempha, amen. Ndiye poyamba tikaona ku buku la Yoweli, ndi nkhani imene tidayiyamba masabata awiri angapo, kapena tikhoza kutero apitawo, pamene tikuona za dzombe limene lidabwera ndi kuwononga zonse zimene analima ana a Israeli. Ndipo ndimakhala ndikukamba kunena kuti dzombe limeneli likuyimira tchimo limene limawononga moyo wa munthu, limene limawononga moyo wathu, kuti tchimo munthu akalilekerera, akaliyang'anira kwambiri, limawononga moyo wa munthu. Munthu umayamba kudyeka pang'ono-pang'ono. Ndiye pa nthawi iyi inali nthawi imene yoti mtundu wonse wa Yuda unali kuzunzika komanso kuwonongeka chifukwa cha dzombe. Aliyense anadziwa ndithu kuti zinthu sizili bwino. Kunabwera chilala komanso anthu anasauka kwambiri. Ndiye tikuona kuti ngakhale anthu anali m'mazunzo otere, sanali kumvetsa bwinobwino kuti kodi ndi chifukwa chani mavuto amenewa akubwera, kodi vuto lawo lalikulu kwenikweni linali chiyani. Sanali kuzindikirayo. Vuto lawo lalikulu limene adali nalo lidali kuti anali atachimwa, ndipo adachimwa momvetsa chisoni kwambiri. Tchimo limene limakonda kuvuta pakati pa ana a Israeli ndi kupembedza milungu ina, kupembedza mafano. Mulungu amene adawapulumutsa, Mulungu amene adawachotsa ku ukapolo, adayamba kumuiwala. Ndipo nthawi yonseyi Yoweli amakhala ali kufotokozera zimene zikuchitika ndi dzombe, kuchokera pa vesi yoyamba ija kudzafika mpakana pa vesi yake ya 11 komanso 12. Dzombe limeneli labwera, lasokoneza motani, labweretsa chipsinjo chotani pakati pa ana a Israeli. Ndiye pa vesi yake ya 13 komanso 14 ndi pamene Yoweli akufotokozera bwinobwino kuti kuzunzika kwawo kukubwera chifukwa chiyani. Kuzunzika kwawo kukubwera chifukwa cha tchimo, ndipo akuwayitanira kuti alape. Pamene tchimo lafika, chimene tikuyenera kuchita ndi kulapa komanso kugonja. Sabata ino, kuyambira Lachiwiri, tinali ndi maphunziro a child evangelism. Ndiye funso limene limakambidwa kwambiri kawirikawiri, kapena kufotokozera kumene kumakambidwa kwambiri, ndi nkhani ya tchimo, kuti kodi tchimo ndi chani? Ndiye pofotokozera amene kuti tchimo ndi china chilichonse chimene munthu amaganiza, amayankhula kapena amachita chosemphana ndi chifuniro chake cha Mulungu. Chilichonse ifeyo chimene timaganiza, kuyankhula kapena kuchita chimene chikusemphana ndi chifuniro chake cha Mulungu, chimenecho ndiye tchimo. Tsono zimene ankachita ana a Israelizi, kupembedza mafano, chinali chimene Mulungu samakondwera nacho ayi. Chinali chinthu chosamsangalatsa Mulunguyo. Ndiye ndi chifukwa chake Yoweli akuwauza kuti lapani, mudzimangire chiguduli m'chiuno mwanu, nimulire, kuonetsa kugonja, kuonetsa kulapa machimo. Ndiye tikufuna tione poyamba kuti Yoweli akutchula ansembe pa nkhani ya kulapa. Mudzimangire chiguduli m'chiuno mwanu, nimulire, ansembe inu. Ansembe ngati atsogoleri achipembedzo pa nthawi imeneyi, iwo adayiwala ntchito yawo yakuyitanira anthu kwa Mulungu. Nthawi zina zimachitika ngakhale ndi abusa kumene, kuti pena timakhala kutanganidwa mwina ndi ma meeting, misonkhano. Zochitikachitika zosiyanasiyana ndi kuyiwala gawo lalikulu la moyo wauzimu wa anthu amene tikuwatumikira, limene ndi tchimo limene loti tikuyeneranso nafenso tidzifufuze, makamaka azitsogoleri, kuyiwala ntchito yakuyang'anira moyo wauzimu wa anthu amene Mulungu atipatsa. Chimenechi ndi chimene ansembe anali kuchita. Anayiwala utumiki wawo, anayiwala kuwakumbutsa anthu aja kuti abwerere kwa Mulungu, aone chimene Mulungu amafuna. Iwo anayenera kuzindikira kuti ntchito yawo yayikulu ndi kubweretsa anthu kwa Mulungu. Ndinawerenga nkhani ya ku Luka chapter 10 verse yake ya 25 komanso 37. Akukamba nkhani ya Msamariya wachifundo, koma asadakambe za Msamariya ameneyo, tikuona kuti pali wansembenso wina amene akudzadutsa pamalopo, palinso Mlevi wina amene akudzadutsa pamalopo. Zitha kutheka kunena kuti wansembe ameneyo, Mlevi ameneyo, adayika patsogolo kwakukulu ntchito yake yokachita kukachisi ndikuyiwala kuchita ntchito yachifundo kwa munthu amene adampeza panjira panja. Chimenechi ndi chimene chitha kuchitikira ngakhale wina aliyense, kuti chifukwa choti mwina tatanganidwa ndi zina zimene tikuona ngati nzofunikira kuti tikazichite, timayamba kuyiwala udindo wathu wakuchitira chifundo ena, wakuonetsera chifundo anthu ena, kumaona zinthu zina zopambana kwambiri. Ndi yesero limene wina aliyense akuyenera atadziona ndi kudzifufuza. Ndiye ngati azitsogoleri pa mpingo, tili ndi udindo oonetsetsa kuti anthu akutsatira Ambuye wathu Yesu Khristu. Kumbukirani nthawi imene Mose adapita ku phiri kuja. Mose wapita ku phiri akukatenga malamulo 10, koma chimene chidachitika ndi chiyani? Kundwala adayamba kumvutitsa Aaroni: "Ayi, tipangire ching'ombe, tipangire mulungu wathu ife timpembedze." Koma za Moseyu sitidziwa kuti kaya watani, mwina wadyedwa mchinyama kumene, sakubwera bwanji Mose? Ndiye pamenepo tikuona kuti Aaroni anachitadi zimene zija, anthu aja nkuyamba kupembedza chani? Ching'ombe chopanda moyo nkomwe, choti sichingapulumutse nkomwe. Adayiwala zimene Mulungu adawachitira, kuwapulumutsa ku ukapolo ku Igupto, komanso kuwamasula ndi kuwatsogolera nkuwasamalira mchipululu muja. Zaka 40 zimene anali kuyenda mchipululu muja, ndi ndani amene amawasamalira? Mulungu. Koma nthawi zambiri timapezeka kuti tikuyiwala Mulungu amene akutisamalira tsiku ndi tsiku, ndikuyamba kuthamangira zinthu zina zimene zoti sizingathe kutithandiza nkomwe, kumuyiwala Mulungu pa chimene ali, pakukhulupirika kwake, pa chisamaliro chake komanso chithandizo chake chimene ifeyo amationetsera. Ana a Israeli atafika ngakhale ku dziko lija la malonjezano, adayamba kutsatira milungu ina yooneka ndi maso. Kawirikawiri anthu mwina timatsata zinthu zooneka ndi maso. Amuna, Mulungu amene saoneka atithandiza chani? Kodi timuonadi Mulungu amene? Nkumatsata zina zimene zikuoneka ndi maso, nkumazitenga ngati zopambana. Ndi mmene tchimo limachitira. Tchimo limatiyesa kuti ifeyo tiyiwale za Mulungu woona ndi kuyamba kutsatira milungu yabodza. Tikabweranso ngakhale ku buku la Oweruza, vuto lake linali lokhalokhalo. Nthawi imene panali pabwera mneneri woona, ophunzitsa mawu, oweruza amene Mulungu wamtuma, anthu aja amakhala ngati kuti abwereranso kuyamba kumpembedza Mulungu moyenerera. Koma akangochoka, kumadzapezeka kuti anthu aja agwa chani? Mutchimo. Nthawi ya Gideoni kudachitika zinthu zikuluzikulu, Gideoni ali woweruza. Koma atangomwalira Gideoni, tikuona kuti ana a Israeli adayambiranso kupembedza mafano, akupembedza Baala. Tikawerenga Kuweruza chapter 8 verse yake ya 33. Ndiye ngakhale zidali choncho, koma Mulungu amawatumizirabe oweruza ena kuti awabweze, koma zimachitika chimodzimodzi. Akangomwaliranso, anthu aja amabwereranso kupembedza mafano. Chifukwa chake Mulungu akutchula Israeli ndi Yuda kuti iwo anali osakhulupirika. Mchitidwe wawo unali ngati wauhule: apiteko kwa Mulungu, kenaka nkubwerera, apiteko kwa Mulungu, kenaka nkubwerera. Titati tione mwina mwachidule Yeremiya chapter 3, pamene tikuona za mchitidwe umene udakhala ngati wakhazikika pakati pa ana a Israeli, mchitidwe omapembedza mafano umene ukutchedwa kuti ndi uhule ndithu, chifukwa m'malo mopembedza Mulungu yekhayo akupembedza zina. Yeremiya chapter 3, verse yake ya 6 kukalekeza 9, akuti, "Ndipo Yehova anati kwa ine masiku a Yosiya mfumu, 'Kodi waona chimene wachichita Israeli wobwerera m'mbuyo? Wakwera pa mapiri atali wonse ndi pa tsinde pa mitengo yayiwisi yonse ndi kuchita dama pamenepo.' Ndipo ndinati, atachita zimenezo zonse adzabwera kwa ine? Kodi sanabwere? Ndipo mphwake wonyenga Yuda anaona. Ndipo ndinaona kuti ndingakhale ndikamchotsa Israeli wobwerera mbuyo ndi kumpatsa kalata wachilekaniro chifukwa chakuchita chigololo iye, mphwake Yuda wonyenga sanaope, koma iye yemwe ananka nachita dama." Verse 9: "Ndipo kunali kuti mbiri ya dama lake inayipitsa dziko, ndipo anachita chigololo ndi miyala ndi mitengo." Anachita chigololo ndi miyala ndi mitengo. Anayamba kupembedza miyala, anayamba kupembedza mitengo, anayamba kupembedza zinthu zopanda moyo, zinthu zimene sizingawathandize. Adaphwanya pangano limene Mulungu adapangana ndi makolo awo kuti adzayenda mchifuniro chake. Zimenezi ngakhale lero lino timaziona kuti kawirikawiri zimachitika, mwina ngakhale pakati pa Akhristu. Akhristu mwina nthawi zina timayesedwa kuti m'malo motsata kupemphera moona ku mpingo, timakhala kuti tikutsatira zinthu zina zosangalatsa moyo, zinthu zimene timaziona ngati kuti zipindulitsa moyo wathu. Zimene zija zikangochoka, timayamba kubwerera mbuyo pakupembedza kwathu. Koma Mkhristu weniweni sakuyenera abwerere mbuyo, akuyenera akhale wotsimikizika ndithu pakupembedza Mulungu moona mtima. Tisatanganidwe ndi zimene maso athu amaona za dziko lapansi, tisatanganidwe ndi zimene dziko limazitenga ngati zopambana, koma tiyeni tikangalike kuti kodi Mulungu akufuna chiyani? Ndiye chimene Yoweli akufuna kutiphunzitsa ndi chakuti tikasiya kupembedza mafano kapena kupembedza zinthu zimene dziko lapansi limazitenga kuti ndi zopambana, tidzazindikira kuti Ambuye ndiye Mulungu wamphamvu zonse komanso Mulungu yekhayo wamoyo amene adzaweruza anthu onse wochimwa. Pamene tasiya kupembedza zinazo ndikufunitsitsadi kuyamba kuona mawu ake a Mulungu, kodi Mulungu amene ali m'Baibulo ndi Mulungu wotani? Tidzazindikira kuti iyeyo ndiye Mulungu wamphamvu. Kawirikawiri chimene chimavuta chimakhala chakuti Akhristu ambiri sitidziwa mawu a Mulungu, sitidziwa Mulungu amene timampembedza, sitidziwa chimene Mulungu ameneyu amafuna, kuti yekhayo ndiye Mulungu wamoyo ndipo iyeyo adzaweruza anthu onse ochimwa. Mwina ena timaona ngati kuti chiweruzo sichidzachitika. Timaona ngati, kodi Mulungu adzaweruzadi dziko lapansi? Timaona ngati dzikoli lidalengedwa kalekale. Ena amayankhula kwa chipongwe motero, eh? Mulungu adalenga kalekale dzikoli, bwanji silikutha? Bwanji silikutha? Angoti Yesu adzabwera, adzabwera, adzabwera liti? Bwanji sakubwera? Ndiye timayamba kuona ngati kuti nzopepuka, timayamba kuona ngati tikutaya nthawi. Koma zoonadi zake zakuti Mulungu adzaweruza dziko lapansi, adzaweruza anthu ochimwa. Mulunguyo ndiye wamphamvu ndipo ndiye wamoyo yekha, palibenso Mulungu wina. China chilichonse chimene chimadzitchula ngati Mulungu ndi chabodza. Ndiye apapa tikuona kuti ansembewa anayenera kuzindikira chimenechi koposa wina aliyense. Anayenera kuzindikira za uchimo umene. umasokoneza ubale pakati pa munthu ndi Mulungu, ndipo anayenera kuwabweza ana a Israeli. Chifukwa chake Yoweli akuwauza kuti, "Dzukani, galamukani," chifukwa anali ogona. Ndikugona akuchita. Malo mopenya maso, iwo akugona. Malo mowatsogolera anthu kuchoonadi, iwo atanganidwa ndi maudindo awo ena, kupereka sembe mwina ndi zina zotero. Ndi akuti, "Mudzimangire chiguduli mchiuno mwanu, nimulire ansembe inu, bumani otumikira kuguwa la nsembe inu." Avale chiguduli. Kuti ndani adavalako chiguduli pano? Amene adavalako chiguduli ndani? Amene adavalako amazindikira kuti chiguduli chija chimanyerenyesa, chimayabwa, sungafune kuvala nthawi yayitali. Ukhoza kuvala mwina utavala zovala zina mkati, kuti mwina ukozi phimba pamwambapo, koma kuti wachotsa zovala zonse nde ungovala chiguduli chokha, ndikuzani, munthu uzingokanda. Tsono kuvala chiguduli pakati pa ana a Israeli kunali kuonetsera chisoni chimene munthu ali nacho pa uchimo wake. Munthu akang'amba zovala zake nkuvala chiguduli chija, anali kuonetsera chisoni chimene ali nacho pa uchimo wake. Akuti, "Lirani mwachibumi," Kulira mwachibumi, kudzimvera chisoni. Ndi kuyabwa kumeneku kunaonetsera zimene tchimo limachita pa moyo wa munthu. Tchimo likakhala pa moyo wa munthu limanyerenyesa, limatisowetsa mtendere, limatililitsa. Moyo wathu umaoneka ngati ukuyenda bwino pamene sukuyenda bwino. Chimenechi ndi chimene tchimo limachita, kuonetsera vuto limene tili nalo, kulephera kwathu, kukanika kwathu, kusokonekera kwathu. Chifukwa chake akuti, "Lirani ansembe inu, gonani usiku wonse mchiguduli." Ndiye kuti masana wonse akhale nacho chiguduli, usiku wonse akhale nacho chiguduli. Pakuti sembe ya ufa ndi sembe yothira zaletsedwera nyumba ya Mulungu wanu. Ndi nthawi yoti Mulungu akukana kuti, "Sindikufunanso sembe zanu ayi. Sembe zanu ndi zopanda ntchito chifukwa moyo wanu watalikira ine." Tidziwe ichi, pena mwina anthu timaona ngati kuti Mulungu tingamnyengerere. Ndi zimene mwina ana a Israeli amaganizira, kuti mwina Mulungu angamnyengerere tikakapereka sembe, olo tizipembedza mafano enawa, koma tikakamnyengerera Mulungu, tikampatsa sembe zakezi, akakondwera nafe. Ndi chimene Akhristu ambiri amachita lero, kuphatikiza Chikhristu ndi zinthu zina. Ndiye timaona ngati kuti mwina tikakhala okhulupirika kutchalitchi, ayi tupereka bwino, ayi tuchita izi, ayi tuchita izi, ndiye Mulungu akondwera nafe, pamene tikudziwa mkati mwathu kuti takhazikika mu uchimo umene sitikufuna kulapa, takhazikika pa uchimo umene sitikufuna kuona kuti ifeyo ndi Mulungu wathu tikuchita motani. Mulungu sakufuna mphatso zimene tingampatse. Mulungu akufuna tilape machimo athu, tigonje ndithu, tionetsere kuti ndi mtima wonse tavomereza kulephera kwathu, tavomereza kukanika kwathu, tavomereza choyipa chathu. Tikapanda kuvomereza, Mulungu sangatilandire. Mulungu sangalandire ngakhale mphatso zathu zimene tingabweretse kwa Mulungu. Chifukwa chake Mulungu akuti, "Sembe yopsereza ine sindifuna." Koma sembe yopsereza ndi chani? Mtima wosweka ndi mtima owona, mtima ogonja ndithu, kuvomereza kulephera kwathu ndi kumpempha Mulungu atikonze mitima yathu. Kodi moyo wathu pa nkhani ya tchimo timaona zotani? Kodi ndife anthu amene timapeputsa tchimo, kapena ndife anthu amene tikudziwa kuyipa kwa uchimo ndi kubwera nalo pamaso pa Mulungu mogonja komanso modzichepetsa? Chimenechi ndi chimene tikuyenera tichite, tilape, tivomereze tchimo lathu pamaso pake pa Mulungu. Kachiwiri, pa vesi yake ya 14 akunena kuti, patulani tsiku losala, lalikirani masonkhano oletsa, sonkhanitsani akuluakulu ndi onse okhala mdziko ku nyumba ya Yehova Mulungu wanu, nimufuulire kwa Yehova. Tsopano tikuona kuti ansembe anayenera kuyitanira tsiku losala, kuwauza anthu abwere adzasale, tsiku limene limalamulidwa pa nkhani yakusala ndi tsiku lokhalo limene linali la chikhululukiro. Tikaona makamaka ku Levitico chapter 23, kumene tikuona akutifotokozera za tsiku limeneli. Levitico chapter 23, tiye tingoona mwachidule za tsiku limene Mulungu adalamulira ana a Israeli kuti asale. Pamakhala masiku ena ndithu amene amasala, koma tsiku limene tikuliona linali tsiku la kukhululukira kapena kugonja machimo kwa ana a Israeli. Levitico 23 kuyambira verse yake ya 27 kukalekeza 29. Ena amati tsiku la chitetezo, tsiku la kukhululukira, tsiku la kuyeretsedwa. Levitico chapter 23 verse yake ya 27 kukalekeza 29 akunena kuti, komatu tsiku la 10 la mwezi uwu wachisanu ndi chiwiri ndilo tsiku la chitetezero, mukhale nawo msonkhano wopatulika, ndipo mudzichepetse ndi kubwera nayo nsembe ya moto kwa Yehova. Musamagwira ntchito iliyonse tsiku limeneli, pakuti ndilo tsiku la chitetezero, kuchita chotetezera inu pamaso pa Yehova Mulungu wanu. Pakuti munthu aliyense osadzichepetsa tsiku limenelo amsadze kwa anthu a mtundu wake. Tsiku limene limabwera kamodzi pa chaka pakati pa ana a Israeli, tsiku la kukhululukidwa, pamene mtundu wonse wa ana a Israeli unayenera kufunafuna kuyeretsedwa ku uchimo wawo. Iye amene amalephera kusala pa tsiku limeneli, akutiuza pa vesi yake ya 29 akuti akuyenera kutani? Kuphedwa, kusadzidwa, kuchotsedwa. Ndi mmene inalili serious nkhani imeneyi. So ngakhale nkhani iyi ikuonetsa kuti nthawi imeneyi Mulungu anali kukamba za tsiku lokhali, koma tikaona pakati pa ana a Israeli pamakhalanso masiku ena amene amayikidwa akusala komanso kulapa machimo awo. Aliyense amayenera kugonja ndithu ndi kuvomereza kulephera kwathu. Chifukwa chake Yoweli akuyitana aliyense kuti asale ndi kufunafuna chikhululukiro cha Mulungu osachedwa. Titha kuonanso zitsanzo zina zakusala zimene zikuonetsera chisoni pa machimo. Samueli adayitana anthu kuti abwerere kwa Ambuye ndipo akuwalamulira kuti achotse milungu yawo. Tchimo lalikulu limene limayenda pakati pa Aisraeli ndi milungu ina, ndiye akuwauza kuti chotsani milungu iyo, bwerani ku Mizpa kuti akawapempherere. Pamenepo anasala nalapa. Tikaona ku 1 Samuel chapter 7 verse yake ya 3 kukalekeza 6. Ndiye kusala tikawerenga m'Baibulo kawirikawiri kumalumikizanika ndi kulapa machimo, kugonja kwa munthu, kuvomereza kulephera kwake. Pena timangozitengera mwachibwanabwana pa nkhani ya kusalayi, makamaka masiku ena, masiku ano anthu amangoona ngati ndisale kuti ndipeze china chake chimene ineyo chondisowekera moyo wanga. Koma zakulapa kawirikawiri sizimvekako. Sindamveko munthu atanena kuti ine ndikasala ifo kuti ndikalapa tchimo. Mwina mudamvako, koma ambiri kawirikawiri amati ndikasala ifo ndifuna ndiboleze. Momwe tione kuyipa kwa uchimo, timayamba kuonano kuyipa kwa zinthu zina. Pamene mwina ndasowa chakudya, sikuti nkulakwa kutero ya, koma kodi patsogolo pathu ifeyo tikuyika chiyani? Timaona kuti patsogolo pathu ndeti tikuyika zolakalaka za thupi m'malo moyika zolakalaka za uzimu, chifukwa tikawerenga mawu a Mulungu amatilimbikitsa kawirikawiri kuti funafunani nkhope ya Mulungu, funafunani chiyero chake cha Mulungu, funafunani ulemerero wake wa Mulungu. Ndiye ulemerero wake wa Mulungu umaonekera pamene ifeyo tikuyenda monga mmene iye afunira, kuyenda mchiyero chake, kuyenda modzichepetsa. Chifukwa chake Yoweli akuwayitanira kuti bwerani, lapani, patulani tsiku losala, lalikirani masonkhano oletsa, sonkhanitsani akuluakulu ndi onse okhala mdziko. Umenewu ndiye unali udindo wawo wa ansembe. Ansembe udindo wawo unali wolumikiza anthu ndi Mulungu. Amayimira anthu kupereka nsembe zija pamaso pake pa Mulungu. Sitingayembekezere kuti Mulungu atikhululukira ngati sititsimikiza ifeyo kutaya machimo athu. Ngati sititsimikiza kutaya machimo athu, kudzichepetsa pamaso pa Mulungu ndi kumvetsera, sitingayembekeze kuti Mulungu adzatikhululukira machimo athu. Tikuyenera tilape ndithu moona mtima, kufunitsitsa kumtumikira Mulunguyo moyenerera ndi mtima wonse. Chimenechi ndi chimene Mkhristu wina aliyense akuyenera achike patsogolo pake. Osamangoyembekeza kuti a Mulungu atikhululukira, koma ife tilibe chitsimikizo chenicheni chakugonja kwathu. Aliyense akuyenera atadziwunikanso yekha ndi kudzifufuzanso yekha kuti kodi ineyo Ambuye ndikuchita motani? Kodi ineyo ubale wanga ndi inu Mulungu uli wotani? Pamene ndikulephera ndi pati? Pamene sindikuchita bwino ndi pati? Pamene ndikusowekera kudzichepetsa ndi pati? Pamene ndikusowekera kumvetsera ndi kulapa moona mtima ndi pati? Pamene ndikukanikira kukutumikirani inu moyenerera ndi mtima wonse ndi pati? Tikuyenera kuonetsera komanso kuvomereza kuyipa kwa tchimo lathu, kuyipa kwa zimene ife tikuyendamo, ndi kulapa pamaso pake pa Mulungu moona mtima. Pachake akuti sonkhanitsani akuluakulu ndi onse okhala mdziko ku nyumba ya Yehova Mulungu wanu, ndi mufuulire kwa Yehova. Tifuulire kwa Yehova kuti akonze nyengo zathu, akonze mitima yathu kuti tikayende mchilungamo chake nthawi zonse. Chimenechi chimene tikuyenera tionetsere ndithu pa china chilichonse chimene tichita. Pa ulaliki wathu tikuyenera tionetsere kuyipa kwa uchimo komanso kufunikira kwa kulapa. Chimenechi ndiye Chikhristu. Baibulo limakamba kawirikawiri kuti ife ndife anthu ochimwa ndipo tikuyenera tilape ndi kugonja pamaso pake pa Mulungu nthawi zonse. Kupanda kulapa, kupanda kugonja, ndiye kuti sitingathe kuona chifundo chake cha Mulungu. Tikuyenera tilape ndithu, tigonje ndithu, ndipo tili ndi lonjezo kuti onse amene alapa moona mtima ndithu adzakhululukidwa. Chifukwa chiyani? Chifukwa cha Ambuye wathu Yesu Khristu amene anadza pa dziko lapansi nadzapereka nsembe dipo la machimo athu, kuti yense amene akhulupirira mwa Ambuye wathu Yesu Khristu adzakhala nawo moyo wosatha. Tikuyenera tivomereze machimo athu, tikhulupirire pa Ambuye wathu Yesu Khristu, tiyitanire pa dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, ndipo ifeyo tidzapeza chipulumutso komanso moyo wosatha, moyo wamtendere. Ndipo zimakambidwa zija kuti pamene Yesu Khristu adzabwera kudzaweruza dziko lapansi, tidzakhala anthu okonzekeretsedwa kukumana naye ndi kuyenda monga mmene iyeyo afunira. Mulungu alemekezeke chifukwa cha mawu ake amenewa. Tiye tipemphere. Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikukuyamikani komanso kulemekezani chifukwa choti inu ndinu Mulungu wamkulu. Mawu anu atitsimikizira kuti onse amene ayitanira pa dzina lanu, nagonja, nalapa machimo awo, adzaona mwayi. Tithandizireni Yehova, kuti pamene tilephera tikhale ofulumira kugonja ndi kuvomereza. Dalitsani wina aliyense pano, dalitsani mabanja athu, kuti tikakhale anthu amene timvetsera mawu anu ndi kuchita chimene inu mufuna. Tipitiriza kupempherera mpingo uno. Tili nazo zofoka zambiri zimene inu mudatithandizira ngati atsogoleri komanso ngakhale mamembala apa mpingo pano. Tilimbikitseni ndinu Yehova kuti tisakafoke. Tithandizireni ndinu Yehova kuti tikakhale ndi chilimbikitso chachikulu. Tili ndi ntchito yochuluka yakufalitsa uthenga wanu mdera lino. Tikusowekera kupezeka kwanu komanso kudalirana wina ndi mnzake pa mpingo pano ndi kusezera udindo umenewu pamodzi. Ndipo ngakhalenso pamene tikulowera dera lina la kuntchisi, tisowekeranso chisomo chanu kumeneko, kuti ndinu mukakhale thandizo lathu, ndinu mukatitsogolere. Mulemekezeke Yehova Mulungu wathu wakumwamba, ndipo khazikitsani mawu awa kunsi kwa mitima yathu. Mulemekezeke, mutamandike lero ndi kunthawi zonse. Amen. Amen.